Waspada, ini kondisi gigi yang udah butuh teeth guard segera. Yang pertama, bangun tidur rahang suka pegel. Yang kedua, gigi suka sensitif tanpa sebab. Atau kamu nggak sadar kamu suka gertakin gigi saat tidur. Nah, kalau ini semua terjadi, berarti kamu mengalami bruxism. Nah, kalau dibiarkan, enamel gigi kalian bisa rusak secara permanen. Serem banget ya sih? Nah, teeth guard dari Putih bantu lindungi gigi kamu dari tekanan berlebih saat kamu tidur. Teeth guard ini juga gampang banget loh dipakainya, tapi kalian harus pakai secara rutin biar hasilnya maksimal ya. Yuk pakai teeth guard sekarang, jangan lupa check out di e-commerce kesayangan kalian.